Tepelilerden gelen olmamış. Ya ne gelecekler? Dün bir bugün iki. Ben yine de Cihangir'in geleceğini düşünmüştüm. Fotoğraf mı çekiyorsunuz? Kendimi çekiyordum selfie şeyinden. Bekleme yapmayın. Devam edin lütfen. Tabii. Kolay gelsin. Sağ ol. Raporlara baktınız mı? Baktık. İfadesini geri çeken biri vardı. Meğer oymuş. Kaan'ın işi mi yoksa Cihangir için mi o bilgiyi kullanmış öğren. Ama bunu Kaan'a sorma şimdilik. Ne ifadesiymiş de geri çekmiş o garson Emrah, onu da öğren. Emredersiniz. Şimdi nereye? Kaan'la konuşmaya. Abi günaydın. Günaydın. İyi uyudun mu? İyi sayılır. Günaydın. Abi Nurten Hanım sahibi kahvaltı hazırladı ki. Masada kuş sütü eksik diyen, aha bak sofranın akciğer filmini çeksin. Ama Adem papatya çayı eksik. Ne olacak Nurten Hanım ya? Bir koşu gidip alırım. Yeter ki Cihangir abime iyi uyusun. Abla ya. Benim odamdaki resmi ne zaman yaptırmıştık hatırlıyor musun? Uyuduğun odayı diyorsun değil mi abi? 1,5 yıl olmuştur. Orası eski ev oluyor değil mi? Çocukluk gibisi yok Adem. Cihangir eski evimize benzesin diye çizdirdi o resmi. Şiir yazacak adam. Vallahi şaşırmıyorum. Adem, Buyur abi. sana bir şey soracağım. Tabii. Sen bu adamı hatırlarsın. Şu fotoğraftaki. Hangisini abi? Kaç tane var? Yok, başka da çıkacak diye işittim. Neyse bu İlhan Bey'in yanında görürdüm ben bunu. Babamla. Yani değişik bir adamdı böyle sarı sarı giyinip gelirdi ha böyle.